Kita sama-sama kita beri salam yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang sliwar, Ambil pengilesan cuci selampe. Jawa luar. Rombongan besan udah nyampe. Nah, kita. Bang, Ya, alamil penggilesan cuci selampe beli nasi uduk di pasar Kedoya, Bang. Pak sudah. Kalau emang serombongan besan udah pada nyampe, silakan duduk di bangku yang tersedia. Bang, kalau beli nasi uduk di pasar Kedoya, beli singkongnya di warung Bang Matin. Maksudnya? Kalau disuruh duduk di bangku yang udah tersedia, tolong rombongan saya dihormatin. Oh, begitu. Dari duduk subuh terus siap-siap. Bang, Ya, kalau membeli singkong di rumah Bang Martin roti segede tampang. Maksudnya? Kalau emang serombongan minta dihormatin, emang lu pada mau ngapa? Dia tanya kita mau ngapa. Ya gua tanya dulu. Bang, kue bolu boleh segede tampah, dingin-dingin cuci kaki. Maksudnya? Kalau abang tanya sih kemarin pada mau ngapa, abang kan ngeliat. Saya ngiringin calon pengantin laki. Mana? Mana? Eh, Nih. mana? Bukan bapaknya. Ya begini, ya mana? Bapak ditanya iya aja lagi. Ya, bilangin bukan kata gitu, Pak. Jadi yang itu. Yang ini. Bang, Ya, kalau dingin-dingin mencuci kaki, kain saten saya bakal ngelapin, Bang. Maksudnya? Kalau emang lagi ngiringin calon pengantin laki, calon pengantin perempuan yang cakep udah gue sediain. Kau udah sediain? Udah. Bang, kalau kain saten emang udah disiapin loh, Bang. Bikin sate daging ditusuk. Maksudnya? Kalau emang calon pengantin perempuan udah disiapin, lah permisi saya masuk. Ayo, kita Dulu. Dulu masuk, Bang. Mau kemana Ah, tanya? rasain. Rasain. Lu main masuk aja, urusannya belum beres. Lah calon pengantin laki udah ada, pengantin perempuan udah disiapin, Bang. Tapi masih ada urusan, Bilangin, Bang. bilangin. Oh, masih ada urusannya? Lah iya. Saya pengen tahu urusannya apaan. Jangan-jangan kawan saya digampar. Bang, Ya, bikin sate daging pakai ditusuk pepes peda enak rasanya, Bang. Maksudnya? Rombongan boleh masuk, langkain dulu, saya punya palang dadanya. Oh, ada palang dadanya. Bang, pepes peda emang enak rasanya, Bang. Ntar saya bikinin sayur kimpulnya. Maksud lu? Kalau kata abang ada palang dadanya sudah siap di bawah tukang pukulnya. Gue lihat. Katanya ada palang dadanya. Abang dulu baru saya. Jadi gua duluan. Lah, kita ditantangin, Bang. Nunjukin. Lah lu nggak, lu mana makan gaji buta. Pusat bayaran sama lagi duduk aja. Dari kerjaan gua. Ya. Sampangnya doang, Bang. Makanannya mau goreng. Jadi ini hari ini orang dari kampung Semanan bener. Tanya, Tuan muda lu gua tanya siapa namanya? Bang Aska. Bang Aska, Bang. Bang Aska. Mana lu? Gua namanya sih. Lu kadang-kadang salah jemput. Nanti kagak, Bang. Dia juga kenal orang tadi nanya di sini. Bang Aska, ini hari dari kampung Semanan datang kemari, ajak ujuk bawa rombongan. Ini hari mau diakad nikahin. Betul, Bang. Bener, Bang. Ya, Bang. Bilangin sama Lu main centeng-centeng. nyaut aja lu Aska emang. Lu betal betul aja. Lu pakai BH di luar begini. BH masker ini. Gua baru tahu jawara pasar nyeping. Boleh bikin nih, boleh bikin. Bikin jangan ngomong-ngomong apa? Bang Aska, masuk kampung Gagak nggak gampang begitu aja. Dengerin baik-baik, ini namanya Raisan asli orang Teluk Naga terkenal jago dari ujung kulon sampai ujung wetan. Ini hari rombongan Bang Aska jangan banyak lagu banyak gaya, bergerak dikit dicenteng-centeng buat tabok ucusnya berantakan. Hah? Tantangin dia? Eh, lah. Jadi gua pengen lihat jurusnya bagaimana. Kalau mulut gue punya permainan. Lah, ya jelas. Ini hari jangan pakai lama, gue pukul langit injak bumi kena mesin. Hei! Hah. Ah, gua pelan-pelanin aja. Hah. Sosok gila. Bang, jurus mah begitu, Bang, di Semanan kiloan, Bang. Sekian kotor. Hus, Tenang aja, Bang. ini hari lu jangan malu-maluin Bang Aska. Ayo, lu keluarin punya maluan. Eh, kemaluan, kemaluan. Ayo, Papua. ayo, ayo. ayo. Ngapa? Iya gantian sekarang gua. Lu bukan dia. Lu Bang Aska lu nggak salam buat jagoan anak kecil gini. Lu ngapa lu kata anak kecil sih? Lu giginya nggak ada. Lah bukan dari tadi. Maksudnya? Kalau mau tahu jawara nih, saya dikit buka permainan. Waduh. Ayo lo, mau ngapain lagi? Bukan anak gua mau muji kata jamblang kali ini. Wah, tapi busuk terus eh. Gelang lu. Kenapa? Lu jangan bikin rujak nanas, Bang. Gua kemari saya cukain. Lu berdua jangan bikin hati gua panas. Nggak biar lu rasain. Lah makin nantang aja. Bang, saya punya golok, Bang. Namanya si Ola dibakarin menyan sering kimis gebur menyala. Maksud lu? Lu jangan pada ngerosulan ntar gua gampar muntah darah. lu. Bang, pukul gendang tabuk romong, ambil golok bacok belarak. Maksud lu? Ini Ariel jangan pakai banyak ngomong, ntar gua tabok tuh berak-berak. Hei, Bang. Nonton lenong di Sawangan. Gua berangkat pakai belati. Lu ngomong jangan sembarangan ntar gua nggak mati. Bang! Rang rang ring ring rang rang ring ring. Eh nasi goreng di atas piring. Lu kalau ngomong di depan gue jangan nyaring-nyaring. Ntar belakang leher gue bikin miring. Ngerti miring lu. Miring. Bang, saya ditantangin. Buset ngomong semata muka temen gua udah banjir. Lu ngomong nyemprot becek muka gua jadinya. Lah bagaimana sekarang? Gua udah galak banget galakan dia lu terusin. Lu ngaso aja dulu. Nih hari biar gua yang ngurusin. Ya, Duduk. duduk kagak ada bangkunya. Bukan kayak nyempis-sempisan banget lu. Awas. Mana gua tanya jagoannya? Ini jagoannya. Jadi ini yang namanya jagoan. Ini hari Bang Aska, gua mau duduk ke dalam. Eh, lu jangan senyum aja dong. Apanya? Ini kan ngeliat gua. Gua ngeliat lu galak gua jadi ngeri. Bukan senyum ngempos. Oh, ngempos. Eh, lu samanya berdua. Kalau mau berkelahi, berkelahi. Eh, umbul-umbul warnanya biru yang masang orang Pondok Aren. Maksudnya? Nih Bang Aska gua bisa masuk dalam buru-buru. Lu hadapin jago paling keren. Waduh, ini kan dari mana begini? Hah? Dulu, nih masker. Lu main bentar aja. Emang keton giginya udah habis. Eh bang, jauh kapal di Banten pasang lebar kemudi. Maksudnya? Jauh-jauh Bang Aska datang ini hari nggak mau tahu masih jadi. Lu makan bensin, Gus. Mulut lu bau solar. Nih hari gua bilang balik. Kagak mau balik, Lu nggak mau balik. nggak mau balik. Lu nggak nyesel kalau bakal bini lu jadi janda. Lah, gua belum kawin, goblok. Belum kawin, promosi gua promosi. Oh jadi begitu. Eh kerukut kampung seru di pohon kue ini di dalam gua. Maksudnya? Eh ini hari gua takut sama lu jadi berani lantaran di sini ada pacar gua. Mana pacar lo? Lu mampus. Siapa? Ada bapaknya lo. Eh ini bukan masalah ada bapaknya. Dari pertama gua datang ngeliat matanya kedip-kedip sama gua. Hah? Tahu. Tuh. Pakai naik. Kita depan sama abang. Hah? Tahu. Tahu apa deman? Cacingan enggak? Nih hari gua pengen tahu macan dari Bang Aska. Iya. Nih hari lu pukul gua. Mukul abang. Lu bisa mukul gua. Nih Bang Aska bisa masuk dalam. Eh keluarganya gratis makan bayar, gua yang bayar. Masa lu mau gua pada makan di situ. Goblok banget lu. Iya, bro. Gua tanya lu berani? Berani? Nih hari lu bener-bener natang gua. Iya. Bener lu berani? Iya. Eh, siap. Temen lo no, Hah, hah, injak. nih aja. Lu berani? Berani. Nih hari lu pukul gua. Gua liatin lu pukul gua. Mukul abang. Kenapa? Lu mana lu senang-senang amat orang berantem didendangin aja. Lah, mau biar nggak memang? Bukan masalah biarin, gua udah kayak topeng monyet. Musik lu ganti enakan dikit. Ya jama lu, ya jama lu. Hah? Hah? Halo, halo. Eh bang, bangun bang. Itu udah penuh susah ngeruknya itu. Lagi yang digambar. Bang nongkrongnya di batu. Gua pukul ya. Lu pukul gua liatin. Hah? Pukul. Iya. Eh, iya. Pukul, eh. Jagoan lu asin banget. Lu ngapa lagi jujur amat sih? Eh di rumah latihan mukanya orang maju. Goblok banget. Omok lu. Latihan mukanya orang maju. Lu mah nyosor aja lagi. Bang Aska, Rasanya gimana? Asin. Lu pulang ngojek belum mandi kali ya? cepet dicium. Enak aja lo. Eh ini hari selangkah pipi lu Jot. Ya. Asin banget. Keringetan. Lu liatin lo cewek gua nyengir aja gua ngeliat nyium lu. Gimana? Lu pukul lagi gua liatin. Ayo. Heh. Biarin biar gua jatuh dulu. Pukul gua liatin. Gua pukul ya. Pukul jangan ngomong aja. Hey. Hey. Ah. Ya. Oh. Apa izin? Lu kalau berantem sama gua tangan gua lu pegangin. Perempuan mulu. Hei, udah mau ngapain lu? Ada SMS lagi lu. Mau ngapain lu? Jatuhin. Lu. Buset banyak buat boni pada jatuh. Ngapain lu? Terusin jangan bang. Terusin, tambahnya. Ngapain lu? Lah jadi gua kemarin bang. Gua pukul lu. Lah, nyampe ya hebat lu. Nih. Dodin, Dodin, Dodin. Balik. Dodin, Dodin. Eh, buset. Sorry, sorry. Nah, mata gua gelap, silo. Tol, gelap, silo. Aduh, salah bawa jago gua nih. Aduh. Apa? Gua nggak terima nih. Emang apa? Bukan pala gua diginiin. Eh, bayaran lu paling gede, mau diengkuk juga jadi. Eh, lu jangan ngomong bayar, gua mau dilepein. Bukan apa-apa. Kenapa? 200 urut jadi 300 nih. Lah bayaran dia lu minta. Cepet banget caranya jangan begitu dong. Kan nggak begitu latihan tadi. Eh, ini lantaran siapa? Lu main jam 9, lu calling gua jam 5. Kalau tahu sendiri, lu ngapa datang jam 5? Buset, udah naik belum bayar dia. Diem dong, ngomong gua udah bayar. Gimana? Gak, sekarang Bang ganti ya. Aska bisa masuk dalam nggak? Masuk kapan lu aja tadi kemkuk? Ini hari Bang Aska gua mau di Pamidan. Lu makan apa sih? Gua masih sama gua. Jangan tawa dong. Eh, ini hari Bang Aska gua mau di Pamidan Pelaminan. Ya makan bubur aja awet. Asli. Terus. Buka-buka gua ke empang. Terus. Lu pada begitu gua pulang. Eh, gantian gue yang mukul. Hah? Eh, lu mau kiri apa kanan? Tangan kiri, Nih kiri rumah sakit. tangan kanan. Eh, rumah makan. Mau yang mana gue tanya? Dua-duanya. Begini dong, atau aja. Kanan boleh. Lu mau yang kanan tuh. Eh, Wah, mana gua tanya? eh, Tuh, gua jatuhin. eh, eh. Buset, gua jatuhin ogah. Nggak kayak romen gampu sih lu. Gua injek ke diangkat, gua injek diangkat. Ya gua mau dijatuhin ya gua angkat aja gua. Ini hari gua bacot. Hitam golok anak panjangan dunia jauh di kota Kuitang. Ya. Ini golok bukan golok sembarang, sekarang jabat kuping lu gua hilang. Buset, mampus lu. Salah. Jagoannya bohong, jagoannya. Eh, gua gimana geblon? Gua nyampe ngopi geblon ini. Ini Allah. Gua bacok nyari lu. Lu gak usah mainin. Gua pengen bacok dia dengan kesunyian. Waduh. Bahasanya dia. Gua bilang jangan ditabuk. Sih, tapi ini lagi nabuk sih, lagi ngomong mulu. Terus yang gua tabuk nih. Eh, bangun, bangun, bangun. Eh, lari kenapa? Dia lagi nonton. Gua ngeri kelewatan. Udah emosi nih hari. Neng, duduk, neng, duduk, neng, duduk. Orang gila aja mah. Awas, wewe, wewe. Astagfirullahaladzim. Nungguin ya. Orang apa yang menikah lu yang bontotan. Gua baru tahu jagoannya Bang Aska duduk bawahnya. Bukan. Kayak orang makan Nestle. Gua kalau mancing di kali Sepanan nih. Biar nenggak gua. Lu tahu nggak? Tadi dibisik-bisik di belakang gua. Apa? Lo kata Mpono, kok orang kayak orang makan Nestle katanya. Betul hari kagak lo? Ayo jadi gua bacok. Hei. Badan gua teh ke atasan, Bos. Matiin aja nggak apa-apa, bapak juga masih. Ah! Bayaran pego gua sama buset. Gua nggak ada yang belain monyong lu. Gua bisa kayak gini. Gua ngelawan ibu gilangan. Gimana? Udah Habib, gimana nih? Ah, udah baru aja masih aku udah aja. Lah, buru lu langkain. Ini mah, cuman bang udah kalah bang. Terakhir Bang Aska. Gini, udah kalah kan bang jagoannya bang. Masih ada gua. Lu sembarangan banget lu. Udah bang mau ngelawan. Lah gua lawan, sembarangan aja. Di kampung Gagang nggak sembarangan, jangan kata urusan perempuan. Jadi hansip ada syaratnya di sini. Oh, ada syaratnya jangan dia. Berani lu lawan, gua berani puyang. Puyang, pulang. Oh, jadi abang tuh mau halang-halangin. Gua halang-halangin. Ibarat baju udah kepalang basah, masak Kenapa? nasi udah jadi bubur. Maksudnya? Biar di sini baju darah, Bang Aska nggak bakal mundur. Lu nggak mau mundur? Gimana mundur belakang banyak orang. Banyak bacot. Hah? Gua ajar lu cara main golok lu. Oh. Bang. Hah? Gimana nih, Bang? Lawan! Di bang pakai golok doang. Babi gua ngapa? Gua nyari sopir ya pernah ada. Hah? Hah? Buset tabuh. Ibang yang begitu tuh jadi gue yang lawan nih. Abang lawan udah, Bang. Lu liatin caranya main golok. Bang Aska, jagoan lu tinggal atuh nih gue yang ondel-ondel. Kalau sampai dia jatuh berarti lu kalah. Kalau sampai nyari lu kalah, udah jadi kawin. Tenang. Kalau sampai dia jatuh, gua gantiin. Bang, ajarin saya, Bang. Ya, lu liatin ya. Bang Aska liatin ya. Ya, musikin. Gua bacok dit. Banyakin ya, Bang. Ini apa-apa ibu-ibu, ini kan ada gambar bahaya pakai golok. Jadi ibarat di rumah jangan ditiru, don't trot me. Don't trot home. Apaan tuh apaan? Dilarang meniru adegan ini di rumah. Buset, don't trot. Don't trot home. Lu ngerti bahasa Inggris kagak? Lah gua udah baca Englishman. Ayo, liatin yang namanya cara main golok nih. Baca. Ayo. Don't trot home. Ngomong aja salah. Banyak anak kecil dit. Lu ngomong bahasa Inggris kunci Inggris sama gua. Lah temannya Obeng ngapa emang? Kan saya bilang saya ngajarin. Gua nungguin lu tegang lu tahu. Buset, gua udah diinjek-injek kayak main TV dia pakai slow motion. Bener. Udah lu aja dah. Ajarin, Bang. Lu. Buset, tiba-tiba ciat-ciat doang lu bayaran sama. Lah, kelihatannya doang. Tadi kan gua udah ajarin. Ini, Bang, golok tajam. Dia kayak bang golok tajam. Hadapin, Bang. Hadapin. Dit, lu cacat. Giginya tinggal atuh mau copotin. Lu jangan ngomong gitu, Bang. Udah kalah juga lo. Giginya yang mana yang ngomong coba teh? Berarti kayak ayunan. Jangan banyak ngomong. Nah, lu yang ngomong mana tuh? Ngomong dikit banget tuh. Ya. Hah? Bangga, doain ya, dia masuk. Saya doain. Di mana namanya minta doa, minta tambahin. Oh gitu. Tambahin ya. Tambahin doa maksudnya. Tenang, tenang, tenang. Kalau lu apa jatuh nih, makanin kantong. Tenang. Ah, emang nggak bisa. Dah, Kit, dah dulu. Lah, sama sama Ibu Ono. Lah lu bucin dit. Bukan rumahnya. Lu nyamain-nyamain gua, Bon. Bukan begitu lu buka aja lah gendut banget. Orang pecah. Kayak tadi coba gua denger. Lah gua kayak topeng nyemot. Monyet. Lalu Dadit, lu emang keras. Bang, ambilin saya kalah. Masang petasan di pinggir kolam. Ya udah saya ngaku kalah. Ini rombongan besan tuh pada ke dalam. Ayo silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo.